Paghiras, ipagrukyaw ang mabalaog na taon kan hubileyo, kaiba si Jenny Balyaran, asin Monsignor Chris Bernarte, digdi sa DZGB. Po ang programang Lakaw Maghiras. Biniyayaan kita, biniyayaan kita. Tao kan mga inaagihan niya tong ining mga pagbalo, mas lalo tang pagkusugo ng paglaom, ta mas magayon ang mangyayari. Mainit-init na pagkahapon po sa Satoy Agabos mga tugang. Welcome po sa panibagong edisyon po kang programang Lakaw Maghiras taoning hubileyo. Asin ako po si Jenny Mati Balyaran. Kay iba ko ngayon na pagkahapon. Welcome back partner digdi sa studio. Reverend Father Mark Austin Tuazon. Marahay na pagkahapon tabi sa Indogabos mga tugang. Partner, na-miss ko talaga magdigdingon yan. It's been a while. Yes. Maray na pagkahapon po sa gabos niya itong mga paradangog para antabay. Asin sa liwat, nadangog naman indo ang tingog ni Father Austin. Tama. Dakulon ang naka-miss digdi sa imo partner sa programang Lakaw Maghiras, di ba? And si partner Monsignor Si Crispin Mons Chris. Bernarte, good afternoon po Good sa imo afternoon Mons. sa imo po, Mons. For sure nakaantabay ngunyan si Mons. Dito lang siya partner makakaibahan ngunyan dahil ta may importanteng lakaw si partner. Yes. Kay ribahan po niya ngunyan, ang sa tuyang mahal na obispo. Hello po Bishop and Father Jem, and nagkapira pang mga padi. Marahay na pagkahapon po sa Indo. Kung hain man po kamo, padagos niyo po kaming ipamibi. Yes, partner, and advance congratulations man sa October 28 na ang ordination kan sa tuyang partner si Reverend Dibs Odiver. Yes. Ngunya na pong maabot na Martes po mga tugang. Sarupan po ini sa ihahagad mi po na pagpamibi sa Indo. Na nagdadangadang na ordinasyon kan sa tuya pong pagiriba di sa Lakaw Maghiras si Reverend Dibs na lugod mga next week ganap naman po siyang padi. Kasarabay ko po si soon to be Father Dibs sa seminaryo sa pagpuon mi. Okay. Sarabay kami dangan ngunya nagsurunoda na yun na ini ang balaog kan Dios na inihihira sa samuya. Ako lang pagpapasalamat mananggan partner sa balaog na ini pagkapadi asin paglingkod sa komunidad. Opo. And sa pag-iriba niya man partner, si Rev Calvelo. Mark Yes. Joseph Calvelo, dangan kay Reverend Jomar Banyas. Yan, ipamibi ta po sinda. Opo. Okay, so maugmahong partner kasi saro sa sa sabi partner na daida ang malilingawan kay ining mga ordinahan partner. So pahayag ni Father Dave Ramoso na nakaantabay ngunyan na sabi niya partner kamudaan ng mga taga 3rd district na mga seminaryo before gabus da kamo magiging padi. Wow. Kaya parang Coming nangyayari from talaga, our ha? former rector, as in Yes. gikan man po sa 3rd District, Father Dave. Maray na pagkahapon po sa imo. Salamat permi man girari nakantabay sa satuya si Father Dave. Thank you so much po Father Dave. Happy listening po and salamat po sa padagos na suporta digdi sa programang Lakaw Maghiras. And Salamat partner sa pag-recommend niya sa Muya. At least di kayo makapadagos kung bako sa Inda. Salamat habi talaga Father Dave. And the rest of the formators may kaito sa CP. Yes, opo. Ang ano man kasi talaga partner na talagang mga matitibay partner no. Ang
mga sabi nga yung mga seniors. Yeah. Yung mga formators me. Yan. Opo, okay. So, saro pa partner sa kinauugma taman mo niya na pagkaaldaw, October 24, para sa celebration kang kafiestahan ni St. Rafael de Arcangel Parish partner, Fiesta Bagadigdi sa Legazpi Port. Saan pa ba ang fiesta sa... Tulo partner ang parokya na aranuhan ko niya, nag-celebrate kan fiesta. An Legazpi Parish, St. Rafael, digdi sa Legazpi Port District. Okay. St. Rafael sa Maanito. Marahay na pagkahapon sa mga taga Maanito. Asin happy fiesta po sa Indo. Asin siringman, an St. Rafael duman sa anong kuya nito? Pantao sa Libon. Yan. Wow. Happy fiesta po sa Indo. Happy fiesta po. And digdi sa Legazpi Port, may tada pa. Kaso bago nga ni partner, tig-isip ko, ano daw kung saan ako madiretso. Kung digdi o tuman sa Pero makalampas gid ako sa digdi sa istasyon, makaabot ako duman. Yes, nako. Makahabol pa. Tama. Partner ko niyan man, ihumanan ika-77 founding anniversary kang DZGB. Yes, partner, Opo, yes. Happy Kaya- founding anniversary pala sa Satuya, sa DCGB. Yes, opo. Kumaga, nakatapos pa sa na partner kang kasuod mo, maugmahon sa celebration ka. Maugmahon ka talaga, Senior, partner. Nahiling nata- kong maray. So sa imong kaugmahan. Namating maray, partner. So sa imong performance bonus. Itong mataginting na performance Yeah. bonus pala partner. Dito na ako naka-comment, partner. Pero nahiling ko ito. I-delete ko na daw ito. Maugmahon mga seniors, partner. Ara mo kang kasud maugmahon ako may mga paraan tabay sa lako maghiras dumay. Nayaraon sabi ko, duman. Oo, sabi ko, sarap kayo abaga sa mayor na para dangog, as in kang enot pa man talaga partner. Iwas ito yung mga padabang mga senior citizens. Yes. Kaya grabe so baga pag ninda, kaugmahan man na nahihiling ninda na mantang naghahaloy mas nagkukusog as in nagtitibay ang DZGB. Yan. As in, sabi ta nga ni baga partner na pag-urulayan ta na hindi sa mga nakaaging episode, kana kung man nagkakaigwaning pagkakataon na mag-ikot-ikot, nakikigkig na sana ako, igwang nagdadangog sa satuyang programa, o kaya biglang may masabi, ika nga ito suyaon sa lakaw maghiras na nagdadangog nga kami pirme every Friday. Kaya makaugmahon man hanggang sa puso na talagang dakulon man talaga ang nagaantabay sa satuya digdi sa programa. Yes, so thank you so much po. As in, sana padagos po kamo na mag-antabay, as in, supportaran po ang mga programa kaini po kang DCGB. Yan. Okay? So, kasabay po kang padagos tang pag-suporta digdi sa mga programa, ini pong programang Lakaw Maghiras, padagos man na maghihiras. Kaya partner, kapag nakakasabat baga kita or namimita sa mga tawong nyaon sa satuya, parang nafe-feel taman partner so hali sa puso na pagreparo. Ika partner, ano ang namamatean mo kapag pigmamangno ka? Ang ibang term baga sa pigmamangno, pigreparo partner, diba? Pigre-reparo. Siyempre partner, yaon so kumbaga di mo man i-expect yan, pero igwang nagaantabay. Actually, di man talaga mauara na di nagaantabay. As in, personalmente, makaugmahon, di ko masabi ko anong klaseng pagmati, pero makaugmahon na aramong igwa na nagbabantay, na nag-aaruga, nagmamati sa imo, lalong-lalo na sa mga panahon na medyo nadidipisilan ka, medyo may hilang, o aragaan ng mga bagay, talagang mas mamamatian ta digdi sa inda sa paagininda na ang Diyos dahi man kita pinapabayaan. Pirming yaon sa satuya pag-antabay. Yes, okay. So, sa pagpapadagos po kang sa tuyang programa, hello muna sa mga nakatutok. Live pa lang kita partner sa tuyang Facebook page. O kaya DZGB News Online. Hello kay Jerome Verano and si Gravito Tonet.
and si Buaraw Jackie, asin si Marie Bermejo. So, pwede po niyo dyan ibugtak an sa inyong mga komento kung sa man po kamo, asin kamusta po kamo. Siring man ang mga rayaan na sa indang harong, pwedeng mag-upload, mag-text sa 0938-891-5475. So, partner sa kararom na konteksto kan sa tuyang padagos na pag-aadal, may kinaraman sa buhay espiritu. Sa iling ta partner, sa in ba talaga ipinapahayag ang bagong buhay? Partner, magay na po na nanoan sa tuyang pag-discuss naman gunya na hapon sa paagi kan pagbasa kan teksto sa tuyang skriptura na iyo ang pwede niya tong paghurup-hurupan ngunyan sa pagdiskutir kay sa tuyang tema ining bagong buhay sa espiritu. Sabi sa Ebanghelyo ni San Juan, sa katotoohan sinasabihan ko kamo, andai mamundag sa tubig asin espiritu, dai makakalaog sa kahadean nin Dios. Ang namumundag sa laman, laman. Ang namumundag sa espiritu, espiritu. So, ano daw ang buot sabihon kay ni sa satuya? Ano ang buot sabihon kan bagong buhay na sinasabi sa satuya? Bagong buhay sa espiritu. Asin paano ta ini paghuhugutan nin paglaom. Tayaonan sa tuyong pagpadagos na paghurup-hurup sa tema kan paglaom sa pagselebrar taman kan taonin paglaom ngunyan. Inot mga tugang, partner, ini tinaram ni Jesus kay Nicodemo. Manunungod ini sa pagiging pagkamundag giraray sa tubig asin sa espiritu. Digdi na sabutan tanaan sa tuyang kagurang na nagtataram asin pigre-refer niya an buot sabi tinutok do niya sa sato an sakramento nin pagbunyag. Iyon an momento kung sain an sarong tawo namumundag giraray spiritually. Bako so konsepto na kung hiilingon ta papadagos ta ining pagbasa kan ebanghelyo, paano nga kami mamundag, mabalik nga giraray kami sa pupunan kan sa muyang ina. Bako arog ka ito an konsepto kan pagkamundag giraray. Bako man arog kan konsepto kan ibang kultura ka itong panahon na mamundag giraray bot sabihon reincarnation. Bako kundi mamundag giraray sa espiritu. Ang buot sabihon kan mamundag sa tubig, pinapasabot sa satuya na ang bunyag, ang tubig na ginagamit sa pagbunyag na minalinig kan sa tuyang mga kasalan. Iyon ang kapangyarihan kan tubig. Linilinigan kita kan sa tuyang mga kasalan. So, iyan ang nangyayari sa satuya kung kita binubunyagan. Asin ikadua, mamundag sa espiritu. Sa tubig asin sa espiritu. But sabihon, inaako niya to sa sakramento nin pagbunyag an Espiritu Santo. Asin iyo ini ang nagtatao sa satuya nin Diyos na nabuhay. Asin iyo man ini ang rason kung nata kita nagiging aki nin Diyos. By virtue of baptism, by virtue of adoption. Kita nagiging mga aki nin Dios asin minaako kan bagong buhay gikan sa buhay na makasalan, gikan sa buhay na maraot, gikan sa buhay na dainin paglaom. Minaako kita nin bagong buhay sa tubig asin ni espiritu, bagong buhay sa satuyang kagurangnan. Sa bunyag bako man talaga garo paano ini? So paglinig sa satuya, paano nga maati man giraray ako, igwa man giraray ako digdi May ano pa. bako man ito sa pagkarigos na literal na pagkarigos Nangilod ka lang Nangilod. okay ka na, daimam po. Kundi pinabasabot sa satuya, nakita binabago sa laog. Binabago sa satuyang pinaka there is what we call internal transformation. So bako sa na ining simpleng symbolic ak ngaya kundi ini sarong spiritual rebirth,
Yan, sa paagikan pagbunyag sa satuya kita, sinasangkuban ka ni Espiritu, asin huli ka ini, nakikisumaro kita sa Diyos no nabuhay. Asin ang Diyos no nabuhay na ini, iyon inaapod niya tong grasya. So, iyon ini ang bagong buhay na inaako niya to. Ambot sabihin kan bagong buhay sa Espiritu, bako na kita mga aki sa nakan kinaban, bako na sa nakita para sa kinaban na ini, no? Kundi, dahil na sa nakita nagmamaut kan mga kinabano na kamautan, dahil sa nakita naghahanap ning chicken, mga dahil sa paborito nakita ng naghahanap pagkakan. kang mga pasta naan, kung anong pizza, o ano pang mga masiram na kaunon, o kaya kung ano pang mga magagayon, masiram sa lawas, magayon sa lawas, kundi minahagad na kita bako ng yaman, no? Kundi minagmamaut na kita kan mas urog pang kaugmahan. Kaugmahan na bako sa nang nahihiling digdi sa kinaban, not worldly desires, but also heavenly. Yes. Yan. Si in partner nag-aabot sa punto na itong mga pigahagad ta nagiging negatibo na as in nagkakausa na din karaatan na sa tuyang buhay. Itong mga pigahagad ta. Okay. So, papaano ini nagiging negatibo? Maray, gabos man na bagay na igwa kita, Okay. nagagamit ta, asin gabos na nagagamit, marahay ini. Tabang ini para sa satuya. Pero, kung ansa na minalampas sa gamit, Opo. garo baga halimbawa, uya na bagong luwas kin cellphone, di kita nataramon kung ano, pigpipiralahan, pig-uurutangan pa. Oo. Yan, gapos gigibuhon, ipapabakal pag sa sarap digding party kan hawak tangan isa ng makabakal kan cellphone na ito. Yung baga iyan ang mga joke na nahiling ta sa social media ngunyan. Kung iyan, day na kunan sa tuyang kaugmahan, sagkod na sana sa mga kinabano na bagay na ini, o kun ang mga gamit na supposed to be gamit sa satuya, yun ang nagpapadalagan kan sa tuyang sadiri, kan sa tuyang buhay. Garo baga, instead of using these things, ini mga gamit na ang nagagamit sa satuya, iba ko nang nagtatabang sa sato, kundi kita na ang ginagamit kan mga bagay na dapat niya tong gamiton, digdi na kita nasasala. Kunan sa tuyang paghiling sa kwarta, bako ng makakatabang sa satuyang pagkabuhay, kundi gusto tang ako gabos, kamtan gabos, taning maski maitsa puwerta so pangangaipukan iba, yan, dyan na kita nasasala, kikim-kimunta, kakam-kamunta gabos, para sa nasasatuyang sadiri, dahil nakita nakakanood na maghiras sa satuyang kapwa, diyan na nararaot an purpose kan mga bagay na ini. Yun. Yan. Kaya palang partner, pigyasabi digdi na ang bagong buhay ipinapahayag sa pag-uugali. So nahihiling pala talaga sa pag-uugali ang sarong tao as in mga gibo na naglaladawan na sa tuya kang dignidad kang sarong tao. Ninhuli partner, precisamente ta dahil nag-ako nakita kan bagong buhay na ini asin sinasabi ta kasubago na ining bagong buhay na ini bako sa nang purely kinabanon. Yun. Dahil sa nakita natatapos digdi sa iyon na ini ang kinaba na ini. Parang circle. Magbakal na sa nakitang mga auto, minsan Opo. gusto tang bakalon so payong man sana pala nayaon sa auto na may libreng auto so payong o minsan mahalon, magibo kita nin mga paagi minsan maraot. Dahil na ini bako ini nagtataram kan bagong buhay na inako niya Okay. to. So kung igwa kitang bagong buhay na inako, mabubuhay kita susog sa pangapudan kan buhay na ini. Ayun. Yan. Okay, kaya pala. Shout out muna partner kay Kuya Bert, si Good Vibes, nakaantabay. Hello po, Kuya Bert. Welcome Maraming back Father Austin. Okay. Di ba ito naghirilingan? Apo. Maray na pagkahapon po, Kuya Bert. Yes, shout out daw kay Sir Alvin Kabungkal. Yes, Kabungkal watching from their tire shop. Alvin. Wow. Alvin. Wow. Salamat po sa indong Thank you. pag-inanyog. Thank you so much po. And sa iba pa po. Partner, manununguduman sa mga pigasabi mo. Parang may sukol ba? May sukol ba? Or may iba bang way para maipahayag ta ang pagiging ang pagkakaigwa
o ang pagiging marhay na sarong tao, partner, para makalikay kita duman sa mga pag-uugadi, as in mga gibo na pwedeng makaraot sa dignidad ta bilang sarong tao. An sa tuyang giya, partner, dahing iba kundi ang tataramon kan Dios. Mhm. An Okay. ebanghelyo, an marahay na bareta. Kung masimba kita arual daw, Mhm. kung susuysuyon ta, an mga pagbasa kada aldaw, bako sana kada Domingo, bako sana kung nuarin ta gusto, kundi kung kada aldaw, Okay. mahihiling tang padiit-diit, binabago kita, o bako nganing, kung pwedeng nganing biriglaan, pero depisil man sa biriglaan. Pero sabi ko nga ni, kung susuysuyon taan pangapudan kan ebanghelyo, kan barahay na bareta, kada aldaw, Mhm. no? Padiit-diit, mahihiling ta na ang sa tuyang buhay inaangklata na sa pangapudan kan ebanghelyo. Halimbawa, ngunya na si manang ini, hinahagad ang pagbabago, ang reconciliation. Ngunya na aldaw na ini, ang ebanghelyo manunungod sa pakikipag-ulian, asin bako sa ng simpleng pakipag-ulian, kundi so urgency kan pakipag-ulian, na day ka na maghalat kan masunod pang taon, day ka na maghalat kung nuarin pa, day ka na maghalat na ningluluya ka na, saka mo pa sa nakaulayon sa mga dapat mong kaulayon sa buhay mo. Kundi habang may panahon pa, habang igwa ka pang pagkakataon, gibuhon mo na, so dapat mong gibuhon. Antes ka magduman, antes ka maghampang sa huwes, yan ang sabi sa ebanghelyo niya tungon yan, antes ka maghampang sa huwes, makipag-ulian ka na ninbuot sa imong kaiwal, sa tugang mong kaiwal mo, bago pa ka mo mag-abot duman. Tanganing kung umabot man ka mo duman, dai na mahiling, dai na mahusgaan huwes na, bako ka mong maninigo, kaya ka dapat mabilanggo ka, padara ka duman. But sabihin kayo ni sa tuya, habang dai pa man kit na nag-aabot sa katapusan kan sa tuyang buhay, habang dai pa kita minahampang sa final arbiter, sa final judge na iyon sa tuyang kagurangnan, o di ayuson ta na, ripasuhon ta naan sa tuyang buhay, kung igwa pa man kitang mga aayuson. Kaya kung arog sa nakainian sa tuyang klase nin buhay, iyon inian magiging sukol kan sa tuyang anong klaseng buhay, ang bagong buhay na inaako ta, o di buhay na nakaangkla sa pangapudan kan ebanghelyo. Yan ang hinahagad sa satuya. Bako lang ano talaga siya, parang literal na nangyayari talaga, partner, sa buhay kang tao. Kasi usually, kapag may sarong tao na nakagibo sa tuya aning kasalan, minaawit sa punto na data talaga tulos na papatawad. Ay minaabot sa punto na hanggang sa dai ka magruluya, dai ka magurang. Yan ang sa tuyang Data experience sa bilang tao, marirealize. partner. Mhm. Katotoohan yan. Kaya sinasabi sa tuya, pwede man kitang maglampas. Medyo dipisilan pa nga po na ini. Totoo, dipisilon talaga ini. Oo, lalo na kung hararom talaga. Tunay ng gan partner si diba? Simon daw na grabe so sa imong halimbawa pinagpagalan tapos mararaot sa nang araw ka ito. Medyo talaga man na makulugan sa tuyang buot, lalo na kung pipakaraot kita ngunyan, lalo na halimbawa ini na naman na nangyayari sa tuyang recently pa sana, nadadara na naman kita. Igwa na naman ang mga pagbabago sa tuyang sistema politikal. Ano na ini? Dahil nakatapusan? Yung iyo na sana ini? Yan ang mga pagraot kan sa tuyang mga bulod. Yan na, kung hihilingon ta. Pero sa liwat mga tugang, halimbawa man kung may personal kita na may nakarautan nin buot, ano daw kung hiwas-hiwasan, lawig-lawigan ta, an sa tuyang pagkamot, an sa tuyang pagsabot, an sa tuyang pagkaherak, pakikidumamay, yan, ang mga values na tinutukdo sa satuya kan ebanghelyo, digdi, mahihiling taan pangapoda na medyo talagang kung hihilingon ta kumpara sa nakita sa kinabanda, nanggad kita mapatawad. Dahil tagigibuhan ng mga bagay na ini. Pero kung hihilingon ta lampas sa buhay na ini,
asinan pangapudan sa satuya na maglampas man sa mga natural inclinations ta, masasabutan ta asin mahihiling ta, igwa pala na mas hararom na pangapudan sa satuya, asin iaangkla ta ang satuyang buhay sa pangapudan na iyan. Opo. Okay. Okay, bago kita maghanap buhay, Yes, isingit partner. muna partner. Ang pagiging partner, ang pagiging makasadiri taba bilang sarong tao kasi usually minsan di ita man ginugusto and may mga insidente talaga na paghuna ta maray ang ginigibo ta pero ito palang bako na. Nagdilid ba yan partner sa kasalan kan sarong tao? Ano man na bagay na sa pirming pasadiri, pirming pasaimo, sigurado maabot ang panahon makakagibo na kita nin maraot. Sabi ko nga ni kasubago, so typical example, bako man maraotan kwarta, kaipuhan taan kwarta, kaipuhan taan mga resources, kaipuhan tanin daga, tanganing makatugdo kita nin harong. Alagad kunan mga bagay na iyon na ang kamautan niya to, kaya gigibuhon taan gabos, tanganing magkaigwa kita nin dakulo na kwarta, minsan sala na iya na paagi, gigibuhon taan gabos tanganing magkaigwa kita nin dakulo na property, minsan rauton taan mga bulod, maghabas kita sa bako taman, pinagalan, minsan para sa ikakarahay kan iba, pero kinukuata na para sa satuya, o digdi na nagiging sala, inipas na ng mga bagay na ini dakulao ng sala. Kasi ano man na bagay na pirming pasadiri mahatod sa satuya sa pagkakasala. Selfishness. Anong hinahagad sa satuya? Selflessness. As inilugod ang mapangyari sa satuyang buhay, ano man na bagay na igwa kita, permita pong isipon mga tugang, bako ini para sa satuya. Okay. Kundi, kita, ginigibusan ng tulay kan satuyang kagurangnan, tanganingan grasya, ikahirasman sa satuyang kapwa, sa paa kita. Ayun, okay. So, magayunon ito partner, na realisasyon para sa satuya agabos. Kasi usually, dahilan sa mga igwa kita, dahilan sa mga nare-receive partner, parang dumanami na abot sa punto na nagkakasala kita kasi nagiging ganid na partner. Yan So, agad yan, padumanan ka ang partner. Correct. So, kumbaga, mahiwas pa ang tutukaron ta, may kinaaraman sa buhay espiritu. And taon pag-ururunan ta kung ano ang mga pagsarig sa Diyos na pagmangno. Kasi kasuwago partner, hinapunta ka, ano ba't ang namamatean mo kapag tigmamangno ka? Diba? So, mahanap buhay mo na kita po, Father Austin, sa tuyang pagbabalik. Ang sa inyo po mga reaksyones, as in iba pa, oras, 2:33. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, 10:30 hasta 11:00 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo.
Ang leptospirosis ay nakakapinsala sa bato, utak at atay na pwedeng maging nakamamatay. Hindi lamang sa daga nakukuha ang sakit na ito. Kaya mag-ingat sa mga iinuming tubig o gagamiting pangluto. Huwag lumusong sa tubig o putik na pwedeng kontaminado ng dumi, ihi o dugo ng hayop na may sakit. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Sumali na at maging maswerte sa Willie & Sons. May papremyo sa Resibo Raffle Promo. Maaaring manalo ng appliances at gadgets sa inyong lumang resibo. Para sa aming mga loyal customers, hanapin ang lumang delivery receipt hanggang December 31, 2019 lamang at ipa-photocopy na may malinaw na detalye, delivery receipt number, date of purchase, name of customer at ilagay sa loob ng long white envelope at isulat sa likod ang inyong customer name, complete address, NTC registered cellphone number at pirmahan. Ihulog ang inyong mga entry sa mga sumusunod na tindahan ng Willie & Sons sa buong Albay, Sorsogon, Camarines Norte, Camarines Sur, Virac, Catanduanes, Masbate at Katayngan. This promo is from October 20 to November 30, 2025. Raffle draw on December 12, 3 p.m. at Willie & Sons Tech Zone Albay. Ano pang hinihintay nyo? Sumali na at iuwi ang maagang pamasko. Para sa mga detalye, i-like and follow ang Willie & Sons FB page. Per DTI Fair Trade Permit Number DTI-05 MP28-04 Series of 2025. Basta Appliances, Willie's. Gusto mo ng astig na prints? Tara na sa OnStyle Graphic Design Services. Full sublimation jersey t-shirts and polo shirts, costumes, all uniforms, tarpaulin printing, signages, digital printing, and more. Name it, we print it. Visit us at OnStyle Albay, located at Barangay 3 EMS Barrio, Legazpi City. OnStyle Daraga, near Mateas Ginalas, and OnStyle Tobacco. Message us today on Facebook. OnStyle Graphic Design Services. Your print, your style. OnStyle. Pinapahudyan, permi numero uno ora mismo sa gabos asing kami permi alisto pag sinabi na urago daing iba kami naan sa taho kang mga pag-ius krisis nagtarabangan magkabulong nyo asing magkasararo suportahan tabangan damayan ng lambang saro mangibabaw ang boses kang kasaraditan gabos na bicolano dapat daing ururihan dawa labi-labi na ang pagtios daing kita natatakot basta sa matanos ang hibo mo, ang hibo ko, ang hibo kang gabos yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos ako Bicol may tiwala sa sadiri ako Bicol may disiplina sa sadiri ako Bicol bako mapaabaw-abaw ako Bicol sabay-sabay na ikurahaw Ako Bicol Party List katabang na kasunod pa Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Nagdadangog kamo kay Monsignor Crispin Bernarte asin Jenny Matthew Balyaran. Lakaw, maghiras sa DZGB. Okay, welcome back po sa satuyang programang Lakaw Maghiras na sa ikaduwang kabtang na po kita partner. As ining man po giraray si Jenny Balyaran with Reverend Father Mark Austin Tuason. Partner, so mga fans mo muna.